Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Lintang Channel. Kali ini ada kasus Yamaha Mio M3 ya, yang suara gardannya agak kasar ya. Kita coba dengarkan ya. Ini enggak terdengar, tapi kalau digas berputar. Terdengar suara ngorok ya. Kalau diajak jalan terdengar suara ngorok ya. Kemungkinan kalau problem ini bisa pada laharnya ya, kemungkinan besar pada lahar lahar CVT belakangnya ya. Coba kita cek dengan pemutar roda ya. Kalau ada suaranya biasanya ya terdengar suara ngorok. Kalau masalah suara ini biasanya ya pada laker rumah CVT belakangnya ya. Biasanya masalahnya itu. Untuk mengetahui lebih pastinya kita buka saja ya. Bisa karena rumah CVT nya ini kemungkinan besar ya, juga bisa mungkin lahar yang lainnya. Oke, untuk itu kita buka saja blok CVT nya, kita cek apakah memang benar kerusakannya pada lahar apanya tuh, lahar rumah CVT nya. Oke, saya buka dulu, saya skip dulu ya, kita buka dulu. Oke, setelah blok terbuka ya, kita coba cek ya. Kita coba hidupkan mesin sekali lagi ya. Kita coba cek hidupkan mesin. Suara ngesreknya ini ya, suara srek ya. Untuk membuktikannya apakah laker poli belakangnya ataukah suaranya bersumber bunyi dari laker lahar gardannya. Untuk itu kita buka ya, buka poli belakangnya, kita copot, kemudian roda kita putar, apakah masih ada suaranya apa enggak. Kalau masih ada suaranya seperti ini, berarti lahar penyebabnya bisa juga karena lahar ini, lahar gardannya. Kalau ini dicopot, poli belakangnya kita lepas dan diputar nggak ada suaranya, berarti otomatis yang kerusakan pada lahar polinya ya, lahar poli belakang. Oke, kita buka saja ini, kita copot ini mangkokannya, kita copot poli belakangnya. Oke, kita buka, kita copot ya. Oke, saya skip dulu ya. Oke, setelah ini poli belakang buka ya, kita cek sekali lagi ya, kita coba pasang. Nanti didengarkan perbedaannya suaranya ya, dengan terpasangnya poli belakang dan tanpa poli belakang. Ini kita dengarkan ya. Ada suaranya ya, cukup keras. Ini kita copot, kita putar tanpa poli belakang ya, dibedakan suaranya nanti ya. Tetap ada suaranya ya, namun lebih keras yang ini keras kalau terpasang poli belakangnya. Itu berarti artinya lahar ini sudah aus. Nanti kita lakukan lahar poli belakang ya, ada dua ya, ini yang mau ini 1, 2 ya, akar ini ya. Nah, ini ganti terus suara ini. Seharusnya kalau lahar di sini juga bagus, kalau diputar ini ya ada suaranya tapi pelan ya. Ini tapi agak keras suaranya ya. Ini kalau dilihat ya dari filternya ini ya, tadi kan saat buka boxnya, saat copot filternya, ini di dalam filternya ini ada lumpurnya ini ya, seperti ini ya.
Ini campuran kotoran sama air atau sama oli ini ya. Nah, kemungkinan besar kalau oli masuk ini bisa dari oli atau kotoran ini bisa dari oli gadan ya. Mungkin yang isinya terlalu banyak bisa masuk ke sini, ataupun bisa box filternya berlubang sehingga saat hujan bisa masuk ke dalam ini. Kemungkinan juga busuk. Tapi setelah saya lihat-lihat nggak ada yang berlubang ini pada ini, nggak ada yang berlubang. Kalau berlubang biasanya ada sinar masuk ya, cahaya masuk. Tapi karena ini nggak ada berlubang, kemungkinan besar dari sini karena yang banyak kotornya dari sini ya, dari selang pernafasan gadannya nih ya, selang ini ya, ini selang belakang ini ya, kelihatan ya. Ini selang ini dari gadannya. Kemungkinan besar selang ini pecah atau gimana ya, atau sehingga kemasukan air, sehingga volumenya olinya ini bertambah, sehingga saat diajak jalan dia keluar lewat sini ya. Jadi kalau misalnya kebanyakan oli atau kebanyakan cairan di dalam ini diputar oleh gigi, jadi istilahnya menyemprot keluar lewat sini ya, selang pernafasan ini. Atau kemungkinan dua, saat mengisi oli gadan ini terlalu banyak ya, sehingga saat baru jalan olinya nyemprot keluar lewat sini, lewat saluran pernafasannya. Untuk itu kita coba cek selangnya apakah pecah atau enggak. Kemudian kita coba tap ya, kita tap kok apakah oli gadannya ini ya masih bagus apa enggak. Karena saya curiga ini ya, mungkin ini ada kemasukan air atau gimana ya. Kita coba ya, dari selangnya saya copot ya. Ini jelas ya, ini adalah warna oli bercampur dengan air ya, kemungkinan besar ini bercampur dengan air. Nah ini dari sini ya, ini kelihatan nih ujungnya apa nih, kelihatan nggak ya, ini dari sini ya, ini nggak kelihatan kan. Ini yang jelas ini dari dalam ya, yang jelas ini kotoran ini, air bercampur oli ini ya, maksudnya keluarnya dari ini gadan ya, kemungkinan ya. Oke, untuk lebih jelasnya, padahal ini apa nih ya, selangnya nggak ada yang pecah, padahal kok air bisa masuk ke dalam gadan ini. Kemungkinan mungkin ya selang ini terlepas juga bisa awalnya, terus dipasang kembali juga bisa ya, sehingga air masuk ke dalam gadan ini dalam lewat ini selang apa ini, lubang ini pernafasannya ya. Untuk membuktikannya kita coba tap olinya ya, kita tap olinya apakah bagaimana warna oli dari oli gadan ini. Kalau memang ini bercampur air, berarti lahar-laharnya juga harus perlu diganti. Biasanya kalau lahar kemasukan air, biasanya laharnya akan rusak ya, laharnya akan bunyi suara seperti ini ya. Nah, daripada nanti bongkar 2 kali, cuma kita ganti ininya, kita cek ini sekaliannya ya, kita cek ini gadannya ya. Kalau memang ini kemasukan air, oli gadannya, lebih baik lahar-laharnya kita ganti semuanya biar suaranya nanti hilang, biar kita nggak kerja 2 kali ya. Oke, saya skip dulu ya, saya coba ini tap dulu oli gadannya dulu ya, coba tap. Wah ini ya, saya tap oli gadannya malah ini yang keluar bukan oli ya, tapi yang keluar justru air. Iya, ya lihat, yang keluar juga air ya, berarti gadan ini ya sudah lama kemasukannya air ya, sudah lama ini, sudah lama, jadi nggak ketahuan jadinya ini ya, dalamnya bukan lagi oli namun malah jadi air ya ini, sehingga saat berputar ini akan keluar dari ini, dari selang pernafasan ini, keluar ke sini ke filternya ya, ke box filternya. Oke, sudah jelas ya. Kalau lihat keadaannya ini, kalau ini isinya air ya, sini ya,
oli yang bercampur air, tapi sebagian malah banyak airnya ini ya. Itu berarti ini lahar-laharnya juga rusak semua, ini lahar-lahar di dalamnya ini ya. Dia kena air berkar, terus dia rusak dari suara ya. Jadi sudah kamu ya sobat semua, tadi ini kalau ini jelas ya, pasang ini suara tambah keras ya. Nah, ini ya, suara, nanti lahar ini juga bunyi, dan lahar ini juga jelas pada rusak semua, pada kocak semua nih, pada bersuara ya, karena dia kemasukan air ya. Oke gitu ya, satu-satu untuk ngatas ini ya jelas, ganti laker puli belakang, kita ganti semua lahar-lahar gardannya semuanya ya. Oke, kita kerjakan saja, kita bongkar semuanya. Oke, saya skip ya, sudah tahu pemerasannya. Yang penting di sini adalah cara pengecekannya ya, cara mencari penyebabnya ya. Seperti tadi, kalau ini pasang dulu, diputar suaranya gimana, tanpa puli belakang suaranya gimana. Kemudian kalau ada suaranya, lebih baik kita cek olinya gimana keadaannya. Kalau memang seperti ini air semua ya jelas lahar-lahar ini pada rusak semuanya. Nah, terus dari mana air ini masuk? Air masuk kemudian bisa dari ini ya, jelas dari ini, dari selang obangan ini. Kemungkinan selang ini ya, selang ini ya, selang ini kelihatan nggak? Kemudian ini selang ini awal mulanya copot. Nah, awalnya copot, entah copotnya itu nggak sengaja atau gimana ya, atau pernah dibongkar gardannya lupa memasang selang ini, atau memang saat mencuci tersenggol kena tangan copot dan lama baru ketahuan, baru dipasang, sehingga air sudah masuk banyak di sini ya, sehingga akhirnya masalahnya seperti ini. Oke sobat semua, demikian tadi caranya ya, cara pengecekannya ya. Untuk mengenainya saya skip dulu ya, jelas ini buka, gantilah kelarnya. Oke, saya kerjakan dulu ya bro ya. Oke, untuk membuka gardan ini seperti biasa ya, buka copot rodanya. Sebelum mencopot rodanya ya copot knalpotnya dulu, copot rodanya, terus copot baut gardannya. Untuk ini Yamaha M3, Yamaha ini ada baut belakang, yang di sini ada satu ya. Ini, nah ini ya, ada satu ya, bagian sini ada satu buah, lainnya dari sini semua, dari sini semua ini ya, ini dari ini semua. Buka saja dari ini ya, bawahnya ya, ini bawah semua. Yang dari arah sana satu ya. Kalau untuk motor roda dari sini semua ya. Karena untuk motor ini Yamaha M3 ini ya, dari arah sana ada satu buah buat ini ya. Ini sudah saya lepas ya. Oke, ini dicopot semua terus dilepas gitu ya. Oke, saya skip lagi ya bro ya. Oke, setelah terbuka semua bautnya ya, ini sudah terbuka semua, kita copot saja ya. Ini gardannya. Iya, kita lepas. Iya, kita lepas. Ya. Oh, remnya masih nempel ini, belum saya lepas ya, lupa ini. Aduh, remnya, kabel remnya ya belum saya lepas. Lupa tadi. Ya, susah, ada susah. Jadi itu bukanya ya, saya lupa tadi ya, kabel remnya sudah dilepas dulu ya, biar gampang bukanya enak. Nah ini sudah terbuka ini. Oh ya yeah. Ini berarti ini lahar-laharnya ya, kita harus ganti ya, kasih cuci bersih, ganti ya. Untuk pemasangan ini ya, kalau bisa jangan sampai dibolak-balik gini ya. Kalau dibolak-balik gini sih sama ya, tapi kadang-kala terkadang menimbulkan suara mah.
mendengar suara dengungan ya, seperti nangis gitu kalau kadang kala ya. Ini ya juga. Ini oh iya, ini ternyata ya, maaf ya, penyebab utamanya ini ya, ini penyebabnya air masuk dari sini, silnya juga bisa, tapi kok ini ingat ada ringnya tuh, Yamaha itu ada ringnya ya, ring rodanya ya, ring rodanya ya di luar ini ya, di luar gardan ya, bukan di dalam ini ya. Kalau di sini nggak ada ringnya ya, nggak ada ringnya sama sekali ya. Kalau di sini nggak ada ringnya, di ini juga nggak ada ring, nggak ada ringnya ya. Ini juga nggak ada, sini juga nggak ada, di sini juga nggak ada ringnya. Nggak ada ring jatuh ya di sini, berarti sebenarnya nggak pakai ring. Yang ada ring ada ini ya, ini di luar ya, di luar ring roda ya, di dalam kampasnya, di luarnya ya, di luar gardan ini. Oke, kita ganti lahar semua ya. Ini kita juga ganti silnya ini ya, ini silnya geser ini. Kalau masuk air dari sini kelihatannya enggak ya, kan di sini enggak basah, tapi dari sini juga mungkin bisa air masuk dari sini, silnya ini melenceng ya, keluar dari jalurnya ini ya, kelihatan ya, ini keluar, ini di luar, ini masuk ke dalam, jadi miring posisi silnya. Kemungkinan masuk dari sini juga bisa, dari yang sudah saya jelaskan tadi, dari selang pembuangan ini juga bisa. Selang ini kalau bocor ya, ini ya, ini ada selangnya ya. Biasanya kalau ini enggak dipasang, air masuk lewat sini pas kita cuci atau kita naikin pas waktu hujan ya, lewat air ya, masuk sini ya, masuk sini dasarnya. Dan hasilnya seperti ini ya, lahar-laharnya jadi rusak ya, terendam, karena terendam air ya, karena korosi ya. Kalau air itu mengandung karat ya, karena korosi, beda dengan kalau oli ya, sehingga lakar-lakarnya pada rusak, timbul suara. Dan pada ada yang agak macet juga, agak seret, yang ini juga agak seret nih, seret nih, karena ini seret. Oke Bu, sudah ketemu penyakitnya, kita tinggal ganti lahar-laharnya, kemudian dipasang kembali nanti ya. Kalau sudah saya rakit kembali, bagaimana hasilnya suaranya nanti ya. Oke, saya kerjakan semua ini, saya bersihkan semua, saya ganti lakarnya, kemudian saya pasang lagi ya, tidak saya rekam ya, saya panggil semuanya. Nanti setelah sudah jadi baru saya lihat bagaimana hasilnya ya. Oke bro ya, terima. Oke, saya skip dulu ya sebentar ya. Ini dibersihkan semua, cuci, ganti laker semuanya. Laker ini juga ganti. Laker apa ini? Laker CVT belakangnya. Oke, saya skip dulu, nanti dilihat hasilnya gimana setelah dikerjakan semuanya. Oke, ini semua sudah terpasang semua ya. Laharnya sudah saya ganti ya, baik lahar CVT atau lahar pada gardannya ya, saya ganti. Untuk pemasangannya lahar CVT, lahar ini si ini ya, poli belakang, CVT belakang itu bisa dilihat pada video dari Lintang channel sebelumnya ya, ada ya, ada cara pasang lahar ini ya, seperti itu caranya. Ini sudah terpasang ya, ya terdengar ada suara lahar tapi nggak begitu keras ya, nggak keras. Kita coba hidupkan ya, jadi nggak ada suara sek keras ya. Kalau terdengar suara sek sedikit itu adalah wajar. Nanti kalau belum saya kepasang nggak kedengaran suaranya ya. Tadi kalau dihidupkan begini, kalau digas keras. Oke, jadi penyakitnya sudah ketemu ya. Nanti berarti lahar ini CVT belakangnya, lahar poli belakangnya,
sama lahar gardannya ya, karena lahar gardannya tadi olinya kemasukan air ya, jadi seperti yang seperti tadi ya, dan ini saya tap tadi yang keluar justru malah airnya bukan oli ya, kebanyakan airnya mas, seperti ya gitulah, sehingga lahar pada apa nih gardannya pada longgar, pada ya karat lah istilahnya, ada kena karatnya. Oke, sehingga dia menimbulkan suara. Oke, demikian, semoga bermanfaat cara atasi suara berisik pada bagian belakang ya. Ini jadi langkah-langkahnya seperti tadi ya, pengecekannya seperti tadi. Demikian, semoga bermanfaat, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.